ISBC kum ruk chung lam a hruai i thluachuahnak rel cawk lo he a dirkamhtu le nihin zongah amah a ṭhatnak sunglawi tein phuan ding le caan hman ṭi dingin hika hmun ah a kan pungkhawmtu thluachuah kan petu kan Pathian cu a min thangṭhat in um ko seh. Hi bantuk ni sunglawi caan sunglawi ah hin kei zong nan sin i kaa tel khawh ve caah hin kaa lawm tuk hringhran ko. A hlei in thawngṭha zong chim dingin siaherhnak le dawtnak nganpi he caan nan ka hoihmi cungah hin hika i church pastor siseh hruaitu upa hna siseh Khrihfabu nan dihlak cungah hin kaa lawm tuk ti hi hun chim ka duh. Hi bantuk caan sunglawi hna i i tel khawh hi keimah pumpak ka ca ahcun philh khawh ti lo dingmi a sunglawi taktakmi caan sunglawi a si. Pathian rian ka ṭuannak le ka tuanbia zongah hin hi bantuk caan sunglawi i i tel khawh hi philh khawh lo dingmi le aa ṭial zungzal dingmi ka caan sunglawi a si ti hi keimah pumpak in kaa lawmhnak hun chim ka duh. Cun ICBC Khrihfabu aiawh zong in hun chim ka duhmi cu ISBC Khrihfabu cu ICBC in inndang a chuakmi nan si. Kan thinlung chungah hin nan tang zungzal ko. Pathian nih lam an hruai hna i thluachuahnak nan tinco caan le a thluachuah nan rel caan ah hin kan um hmun in kan in lawmhpi hna. Pathian sin lawmhnak kan in chimpiak lengmang hna. Chungtel sinak in member in nan ṭhangcho. I dawtnak, i lungrualnak in nan ṭhangcho. Pathian dawtnak le a thawngṭha in nan ṭhangcho. A rianṭuannak le pekchanhnak in nan ṭhangcho ti kan hmuh tikah hin kan in lawmhpi tuk hna. Khrihfabu nih caan sau nawn pastor nan le chungkhar nan sin phan dingin thla nan cammi zong Pathian nih a hun tlinter i pastor pa le chungkhur khar dam tein an hung phan ti kan theih. Cu lawng si lo, ordination zong nan halpiak i ordination zong tlamtling tein pek a si cang. Cu vialte zong ah hin ICBC Khrihfabu nih kan in lawmhpi tuk hna ti zong hun chim ka duh. Biakinn Pathian nih an pek hna i cu biakinn pi zong cu nihin ah hin vun luh thluahmah ding in nan i timhtuah lio a si ti zong kan theih i a luh hmanh nan lut rih lo. CBC USA ca zong ah ṭhahnem santlai ngai in hman man a si cang i cu lawng siloin atu ah hin CBC USA zong nih Chin Bible College tuah a timh i cu tuahnak ding ca zong ah cun Pathian nih an pekmi hna nan biakinn pi zong hman ding zong in nan vun sian cang tikah khin Pathian nih lam an hruai hna ning le thlua an chuah hna ning a sunparnak caah siseh, kan miphun caah siseh, a lam kip in thlua an chuah hna nak kan hmuh tikah hin kan in lawmhpi tuk hna. Bawipa nih lam in hruai chin ko hna seh ti hi hun chim ka duh. Reverend Dr. Rollin Van Bik hi CBC USA MC President a rak tuan a rak tuan i cu ahcun a rak kan chimhmi pakhat ka philh khawh lomi cu Khrihfabu kong cawnnak ah hin a ti. A hlei in America ram ah hin Khrihfabu hram vun thawk i kum ruk tiang khi zei a lawh lai taktak khi hngalh a si rih lo a ti. Sihmanhsehlaw kum ruk a hong tlin i fek tein a hong dir i zollei panh loin ṭhanchonak lei a hong panh i a hong fekfuan i Khrih muisam a hong langh a si ahcun aw hi Khrihfabu cu a hmun cang timi kha hngalh khawh a si tiah a ti. Cucaah cun Khrihfabu hi a fek le fek lo, hmailei zeidah a lawh lai timi cuanhnak ah hin kum ruk hi a biapi ngai tiah a rak kan chim. Mah cucu a sau ngai cang nain ka philh kho lo. Cucaah cun ISBC zong nihin ah hin kum ruk nan hung tlin tikah hin keimah pumpak i ka hmuh ning zong ah hin Pathian nih hi Khrihfabu cu fek ṭhup in thluachuah a pekmi a si. Hmailei a karhlannak zong hi hi ning hin Bawipa sunparnak caah hin a kal thluahmah ko lai ti ka hmuh i kaa lawm ngaingai. Cucaah cun ISBC Khrihfabu chungtel vialte, hruaitu pastor le hruaitu upa vialte ralṭha tein lunglawm tein Bawipa hmaizoh bu tein kar hlang chin ko ti kha lawmhpinak te zong van chim ta ka duhmi si. ISBC Khrihfabu ICBC in a dang te ah inn dang kan chuak cang ko la tiah nan rak hruaitu upa nih an rak nan rak ti lio ah hin cu lio i hruaitu pakhat hrihhawhtu bik pakhat cu Pu Peter Leng Uk kha a si. Kan senior pastor Reverend Dr. Stephen Hre Kio hruainak in pastor te kan i zu le kan za te a inn ah kan va kal i nan kan chuahtak ding cu kan in siang hna lo chuak hlah u tiah kan va ti. Cun nan chuah ding a si zongah um deuh rih ko caan zeimawzat tal cu hmunkhat te um ṭi rih ko si tiah kan va ti. Asinain upa te dang zong kan rak chimh hna lai i cun Bawipa hna tlak si ahcun kan chuak ko lai. Thluachuahnak tu kan pe ko, thla tu kan campiak ko, inn dang te kan chuak ko la tiah a rak ti. Mah te zong cun hin ah hin ka thinlung chung te ah khin a hung chuak ṭhan. Kan in siang hna lo ti pastor te nih kan rak tinak te kha. I Khrihfabu tuanbia chim ah hin tuan deuh zongah upate sin zong ka vun chimmi cu a cheukhat cu Khrihfabu America ram i birthday caan i tuanbia chim ah hin vun chim awk ṭha lomi tete maw i sik caknak tete maw biachia kha hei ti bantuk maw tuanbia dawh lo ti bantuk te hna khi a rak um tawn. Asinain ICBC le ISBC karlak ahcun mah kha tuanbia zong kha a um lo i innchungkhar khar fale kan hei ti hnga maw kumkhua hei tuak ahcun lunglawm te i inn dang hei chuah bantuk taktak kha si tikah khin kan duanpia zong khi aa dawh khun ti khi ka ruat i cucaah cun nihin i nan hmai i ka dir zong ah hin hi ka ningzak lo ka ti hnga maw kaa phrung lo ka ti hnga maw rak i sik pah hna siseh la cu nan hmai dir nan hmai kan khap hna hnga lo. Cucaah cun ka lawm tuk ti kha hun chim ka duh. Ka pastor pa siseh, church secretary zong siseh, aa lawmhnak bia le keimah pumpak kong zong hun chimmi cung zong ka lawm tuk ti kha hun chim zong ka duh. Nihin ah hin zei kong dah ka chim ah ṭha hnga ti hi ka ruah i a donghnak ah hi te hi chim ko ning law tiah ka thinlung chungah biathlehnak ka ngei i Bawipa nih a ka chimhmi zong a si lai ti zong khi ka ruat i Johan thawngṭha ngan 33 chung kha a si. Jesuh nih a zultu ke a ṭawl hna timi te kha a si. A hme pakhat in 18 tiang khi 17 tiang khi rel ka duh i a vung sau deuh lai caah tan pah in lanhtak pah in ka vun rel lai. Atu cu Lanhtak Puai ni kha a si cang. Jesuh nih hi vawlei hi kaltak i a Pa sin kal caan kha a phan cang tiah a hngalh. Hi vawlei cung i a ummi kha a dawt zungzal hna i annih cu a dongh tiang hrimhrim in a dawt hna. Jesuh le a zultu hna cu zanriah an dum i khuachia nih khan Simon Iskariot fapa Judas lung chungah khan Jesuh rawinak ding ruahnak cu a rak khumh cang. Jesuh nih cun ka Pa nih zeizong vialte kha ka kut chungah a ka pek dih i Ka pa sinah a rami ka si i ka pa sinah ka kir ṭhan lai ti kha a hngalh caah rawl an ei lio ah cun cabuai khan a tho i a puan aa chiah hnuah kut hnawhnak puan kha a lak i a tai ah aa men i khengpi chungah ti kha a thlet i a zultu kha an ke a ṭawl hna i kut hnawhnak puan in a hnawh hna. Simon Peter sin kha a hei phak tikah Peter nih cun Bawipa ka ke maw na ka ṭawl lai tiah a rak ti. Jesuh nih cun ka tuahmi hi atu ahcun a sullam na hngal lo, sihmanhsehlaw a hnu deuh ah na hngalh te lai tiah a leh. Peter nih cun ka ke cu na ka ṭawl bal hnga lo tiah a ti. Jesuh nih cun na ke kaan ṭawl lo ahcun a ka zultu na si hnga lo pei tiah a ti. Cun ka vun lanhtak lai i a hme 12 an ke a ṭawl dih hna cun Jesuh nih puan kha a aih ṭhan, a aih ṭhan i cabuai i ṭhutnak ah khan a ṭhu ṭhan. Atu i kaan tuahpiakmi hna kha a sullam nan hngal maw? tiah a ti hna. Nannih nih kei cu saya le bawipa nan ka ti i cucu ka si taktak caah le nan bawipa a simi nih nan ke kaan ṭawl hna ahcun nannih zong pakhat le pakhat nan ke nan i ṭawl piak awk a si. Nan ca i zohchunh awk kaan tuahpiak cang hna. Nan ca i ka tuah bantuk khan nannih zong nih nan tuah ve awk a si. Biatak kaan chimh hna, sal cu bawipa nakin a ngan deuh bal lo. Fialmi zong a fialtu nakin a ngan deuh bal lo. Atu i atu cu hi biatak hi nan hngalh cang. Nan tuah taktak ahcun zeitluk in dik nan i lawmh lai. Pathian nih a biatak kan relmi, a biathiang kan relmi kan dihlak caah thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Nihin ni tlangtar bantuk i vun chim ka duhmi cu pakhat le pakhat nan ke i ṭawl u timi hi si. Hi Jesuh Khrih bia te hi si. Bawi Jesuh Khrih nih hi bia a chim lai le hi thil a tuah lai ah hin a thinlung chung i a cangmi thil umtu ning a um i cun lenglei i a cangmi thil zong a um. I a chung chunglei i a cangmi thil a thinlung chung a cangmi internal framework timi hi pahnih pathum in ka vun chim ta hmanh lai. A pakhatnak cu Jesuh nih hin hi vawlei in ka pa sinah ka kal caan a phan cang ti a pa sinah a kir ṭhan lai nak caan a phanh cang kha a thinlung chung hngalh. Jesuh nih hi vawlei ah hin a pa fialmi rian a ṭuan. Cu a rian a lim tikah a pa sin i a kir ṭhan lai caan kha hi vawlei ah hin zungzal in um ding kha aa timhmi a si lo. Mah cu a mission si lo. Ralkap hna mission ah an thlah hna i an thlah hnawhchan hna nak ral va tuknak maw teinak khatkhat va hmuh maw thil va tuahnak maw an fial hna i an rian an lim in an kir ṭhan bantuk kha a si. Mah cucu mi vialte zumtu pumpak cio kan nunnak zongah hi vawlei hi kan hung chuah hi vawlei ah zungzal nun dingin Pathian nih sullam ngei in tinhmi ngei in hun kan chuahter tak kan si. Missionary bantukin thlahmi kha kan si i kan rian kan lim tikah pa sinah kir te ding. Mah cucu aho paoh i kan rian le kan khuallam tluan kha si. Mah cucu ni nikhat ah pa sin i kir ṭhan ding kan si timi hi aho paoh nih za za kan thinlung chungte kan i chiah cio ding kha hi ni hin a kan cawnpiak mi a si rua tiah ka ruah. Hi vawlei ah hin zungzal um ding phun in i ruat hlah usih ti kha kan lung hi hmun zungzal hlah seh. kan donghnak kan kirnak ding cu Pa Pathian sin a si timi kha ruat bu zungzal si ti kha hi nih hin a kan cawnpiak rua tiah ka ruah. Cu na pahnihnak cu Jesuh nih hi vawlei mi hna cu a dih dongh tiang hrimhrim in a dawt hna timi kha a si. Jesuh dawtnak cu a cheubang dawtnak lawng si lo. Nizan tiang lawng dawtnak a si lo. Nihin tiang lawng dawtnak a si lo. Zungzal ca ri a ngei lo. A dih dongh tiang hrimhrim in Jesuh nih cun hi vawlei mi a kan daw. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Minung cu kan i dawtnak hi ri a ngei tawn. A cheubang lawng a si tawn. Ruang a ngei tawn. Nizan kan i dawi, nihin kan i daw ti kho lo men. Nihin kan i dawi, thaizing i dawt ti lo khawh zong khi a si kho. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih a kan dawtnak cu a dih dongh tiang bak khi a si. A va dongh tiang, a va dih tiang bak khi a si. A cat dingmi khi a si lo. Cucaah cun Jesuh Khrih dawtnak kong ruah tikah cun hna hi a ngam tuk. Nihin ah hin ISBC kum ruk tlinnak camtuak kan hun phanh tikah hin Jesuh Khrih nih ISBC a dawtnak hi kum ruk ca tiang lawng a si lo. A dih dongh tiang in Jesuh Khrih nih an dawt hna. Cucaah cun ISBC Khrihfabu hmailei ca zongah hin kan thin a phan ding a si lo. Kan lungre theih ding si lo. Hi Khrihfabu cu Jesuh Khrih nih a dih dongh tiang hrimhrim in a dawt. Hi Khrihfabu a ummi chungtel dihlak zong Jesuh Khrih nih a dih dongh tiang hrimhrim in aan dawt hna. Mah cucu Jesuh Khrih dawtnak cu a si. Cu Jesuh Khrih dawtnak hram cu cu a dawtnak a dih dongh tiang dawtnak cu a zultu hna an ke a ṭawl khawhnak hna i a hrampi si. Hi lio caan ah hin a hung Jesuh Khrih thinlung chung i a ummi le a hngalhmi cu cutluk i a mi hna a dawt a pa sin a kal lainak a um kha vialte a thinlung chung um lakah hin a um rih pakhat cu ka zultu hna chung hin Judas a rawi lai hi ta ti a hngalh hoi kha zong kha a thinlung chungah a cawlcangmi kha a si. Mah zong cu Johan thawngṭha chungah a hung ummi kha a si. Judas thinlung chungah khuachia nih Jesuh rawinak ding caah khua ruahnak ṭhalo a hun khumh kha a poi ngaimi cu a si. Pathian dawtnak a sunlawi tuk caan le Pathian sunparnak a langh lio caan zongah hin khuachia Satan rianṭuannak aa rak hrolh ṭheo tawn. Jesuh Khrih zultu hna lak zongin a rak hrolh sual tawn i mah cucu leirawinak ah hin a cang kho tawn. Mah cucu Jesuh Khrih thinlung chung i internal framework timi ah a um. I hi Jesuh Khrih nih a zultu hna ke ṭawl hna nak zan i a hung ummi kong he pehtlai in lenglei a hung langmi thil pathum te cu um ve. Pakhatnak ah ke ṭawl timi hi ngan zapi nih kan theih dihmi si ngandamnak ca si ko. I thianhhlimh cu damnak ca a si. Kan ke hi a thurhnawm bik a si. I ṭawl cu ṭha. Cucu leng a langmi a si. Cun a pahnihnak cu hi hi Bible hi lio caan Jesuh Khrih chan lio caan i nunphung kan ti lai cu biaknak le phung an rak ngeihmi pakhat zong khi ah khin keṭawl hi aa telmi a si ti si. Cucu nunphung pakhat nih an rak ngeih vemi a rak ummi a si i Judah biaknak theng nih an rak tuahmi ti cu a rak si lem lai lo zumhnak he pehtlai cu. Cun a pathumnak a ummi cu a hleiin cu lio caan i Judah mi hna le Greco-Roman cu lio chan cu Roman nih a pen hna lio caan si kaw cu lio caan i an nunphung a ummi cu khual inn ngeitu nih khualtlung an dawt hna nak an hramh hnanak hospitality kan ti lai cu an langhternak a si ti si. I hi bantuk in ketawl cu tuah tawn ning ahcun inn ngeitu nih mikhual cu ti an pek hna i anmah tein an ke an ṭawl tawn hna. Cun asilole sinum nih an ṭawlpiak tawn hna ti si. I NIV Bible Commentary nih a timi cu hi Jesuh Khrih nih hi lio i a zultu hna an ke a hun ṭawl hna tikah hin inn ngeitu dirhmun le sinum dirhmun a zultu hna hi an ke a hun ṭawl hna nak a si. I Jesuh Khrih nih an rawi lai zan ah innkhaan pakhat ah a zultu hna cu zanriah an hun ei lio ah a tho i a puan aa phoih i kuthnawhnak puan kha a tai ah aa menh i pakhat hnu pakhat in an ke ṭawl hna. Bawi Jesuh Khrih nih hin a zultu hna hi kum thum chung ṭha tein training a pek. A cawnpiak hna. I atu cu a kaltak hna lai caan a phanh cang tikah hin rovuih bia bantukin a dih donghnak zan ah khan cun a kaa i cawnpiaknak lawng ka si ti loin hmuhsaknak hrimhrim kha Pakhat hnu pakhat in an ke cu a ṭawl duahmah hna. Peter sin a hung phanh tikah Peter nih a timi cu, Bawipa, ziah ka ke man ka ṭawl ve lai? Jesuh nih a lehmi cu, ka tuahmi hi a tuah cun na hngal rih lai lo nain a hnuah cun na hngalh te ko lai. I Peter nih a vun lehmi cu, A Bawipa, kei cu ka ke cu na ka ṭawl hnga lo pei. Mah khan Bawi Jesuh nih a biapi taktakmi a hun chimmi cu na ke kaan ṭawl lo ahcun ka zultu na si kho ti hnga lo pei. Na ke kaan ṭawl lo ahcun ka zultu na si kho ti lai lo. I Peter cu aa fiang ṭhiamṭhiam lo i a si ahcun na zultu sinak ding a si ahcun ka lu le ka kut zong ka pum zong hi ka kholh lawlaw kun. Mah kha ka tuan deuh ah ka vun rel lomi te a si ka vun rel ṭhan hmanh lai. Jesuh nih a vun thawhmi cu aa kholh cangmi cu a pumpi tein a thian cang caah a ke dah ti lo cu ṭawl ṭhan a hauh ti lo. Chim duhmi cu Peter nih hin Jesuh nih a ke a ṭawlmi kha tikhawh ah a ruah. A sullam a fiang. I Jesuh nih kha zan ah khan a zultu hna a hmuhsakmi hna cu sign hmelchunhnak in a cawnpiak hna nak tu kha a rak si. Hmelchunhnak timi cu sign timi cu motor kan mawngh tikah lampi ah sign pakhat khat an tar a si ahcun khanih khan sullam a kan chimh. Sign i a phen ah khin thil a va cangmi um. Kapkhat lei ah sign sign pakhat te kha ti te i a kuaimi te kan hmuh ahcun aw kan hmai ah lam aa kuai lai ti kha kha bantuk kha a si sign. Jesuh Khrih nih hin hmelchunhnak a hun pek hna tikah hin a sullam cu Jesuh nih inn ngeitu dirhmun in a dawtmi a khual kha a dawtnak chungah ṭha tein a tuamhlawm i i pehtlaihnak le i hawikomhnak a ngeihmi langhternak caah kan a rak si. Thazan ah khan Jesuh Khrih nih a zultu hna an ke ṭawl hna tikah hin kha zanriah dumṭinak kha hmun ah khan inn ngeitu dirhmun ah aa chia i a zultu hna kha special case ah a chiah hna i inn ngeitu dirhmun in cun sinum dirhmun in a tuamhlawm hna. Amah kutte hrimhrim in Jesuh an kete kha a ṭawlpiak hna. Cu Jesuh Khrih tuamhlawmnak chungah kannih cio zong pumpak biachahnak he luh cio ding khi kan si. Jesuh nih a puan aa phoih i a puan aa phoih timi a sullam hi Jesuh Khrih nih a nun a pek, a nun a hloh timi biafang he aa lo. Jesuh Khrih nih a nun a puan aa phoih i a nunnak a pek i a zultu hna cu a tuamhlawm hna ti zong khi a sullam lak khawh a si. Si. Hi Jesuh Khrih nih kha zan ah khan a zultu hna an ke a ṭawl hnawhchan hna nak cu amah tuamhlawmnak, amah he i pehtlaihnak le amah he hawi i hawikomhnak ngeihnak chung i luhnak ding caah khan khati khan an ke kha a ṭawl hna nak kha a si. Peter nih cu Jesuh Khrih tuamhlawmnak, Jesuh Khrih he i pehtlaihnak chung, Jesuh Khrih he i hawikomhnak chung i luh ding kha kei cu ka ke na ka ṭawl hnga lo pei tiah a hun ti si ahcun a zultu a si kho hnga lo ti kha Jesuh Khrih nih a hun timi cu a si. Cucaah cun hi nih hin a kan cawnpiakmi cu kanmah cio zong hi Jesuh Khrih he i pehtlaihnak chungah Jesuh Khrih i tuamhlawmnak chungah Jesuh Khrih he i hawikomhnak chungah um cio ding le luh cio ding khi kan caah zeidang zeidang vialte nakin a biapi. Zumtu pakhat kan si i Khrihfa pakhat kan si i Khrihfabu chungah member pakhat kan si tikah khin a biapi bikmi a biapi bik cem cu Jesuh Khrih nih kan ke a kan ṭawlmi kan si cio ding kha a si. Amah he pehtlaihnak chung i a lutmi kan si ding kha a si. Amah nih a bia le hla in a ngaihthiamnak in a zaangfahnak in a tuamhlawmmi a cohlangmi kan si kha a langhternak a si. Cucu zeidang vialte nak zong in a biapi bik. Member pakhat cio kan nunnak ah hin zeidang nak in a biapi bik cemcem a kha a si. Hruaitu pakhat dirhmun zong in a biapi bik cemmi cu Jesuh Khrih i ke ṭawlmi chungah Jesuh Khrih i hawikomhnak chung i him te i luh le um kha a biapi bikmi a si. I khazan ah khan Judas Iskariot zong kha Bawi Jesuh nih a ke a ṭawl ve. Asinain Judas nih cun Bawi Jesuh cu a rawi ko. Tikah ti kholh kha ke ṭawl kha thianhlimnak sual ngaihthiamnak va si seh law thiannak tak si seh law Judas Iskariot zong kha a thiang ko hnga. Sihmanhsehlaw a sullam taktak cu Jesuh Khrih nih cun ahohmanh thleidang lo tein a zultu kha a velngeihnak chungah a hawikomhnak chungah a tuamhlawmnak chungah khan i pehtlaih in luh ding kha a sawm cio ko hna bu ah khan cu i pehtlaihnak i hawikomhnak chung taktak ah khan Judas kha a lut. Cucaah cun a chuak i Jesuh Khrih a vawlei rawinak kha a si. Hi ka thinlung chungah a hung chuakmi le ka mitthlam a ka suaimi cu kha zan ah khan Judas Iskariot kha leng ah va chuak hlah sehlaw Jesuh Khrih a va rawi hnga lo ti khin ka ruat. Kha Jesuh Khrih le a zultu hna i hawikomhnak chung te khan um ko sehlaw Jesuh Khrih kha a lei rawi hnga lo. Khuachia Satan leirawinak le hmannak chung zongah khan a tla hnga lo ti khi ka ruah. Cucaah cun a hleiin America ram a ummi kan caah hin Jesuh Khrih he i pehtlaihnak chung i um hi kan him. Cu Jesuh Khrih he kan i pehtlaihnak chung kan umnak cu Khrihfabu chung i kan umnak le member kan sinak le kan chiat kan ṭhat ah Bawipa mi ah in kan i kan i tuamhlawmnak le kan thilrit Bawipa sinah kan ṭhumhnak hna chung hin ah hin a si. Cu chung i um lo kha ṭih a nung mi a si. America ram chung hrim zong ah hin Khrihfabu chung i ṭha te um lo khi kan cah ṭihnung ngai ti zong khi ka thinlung chungah hin lang. Cucaah cun Khrihfabu chungah in Bawipa tuamhlawmnak cu tuamhlawmnak chungah cun lungdiriam te hin pumpak cio zong um cio ko ti zong khi vun in sawm kan duhmi hna a si. I pakhat ralrinnak hi pe pehtlai in Laimi Khrihfabu ca hun chim chap ka duhmi cu kannih Laimi cu hei ti ko selaw America ram i kan hung phanh tikah hin zakhat ah 99 cu kanmah kan miphun kanmah pengtlang kanmah kan holh kan nunphung hoih in Khrihfabu a dirh. Atu i America ummi Khrihfabu bu zaleng an an min khi zoh cio hna law Chin e Lai e ti le Senthang ti bantuk Lautu Mara ti bantuk lawng te khi an si dih. Ma cu kan si dih. Tikah America ram i Khrihfabu kan hmuh tikah hin kan miphun sinak kha thlau awk a ṭha lo. Kan sinak hoih khan Khrihfabu kan hung dir tikah cucu kan i funtomnak le a rian kan ṭuannak zong hmual a ngei ngaingai zong a si. Khualaram ca zong ah hin Bawipa nih a kan hmannak zong kha a kan hman hnawhchannak zong kha kha khan a lang ngaingai. I cu bu ah Jesuh Khrih nih ke a kan ṭawlmi chung i um kha a hmasa a si timi kan chim ka duh. Jesuh Khrih tuamhlawmnak chungah Jesuh Khrih i pehtlaihnak chungah um taktak kha a hmasa a si. Khakha kan tlolh sual a si ahcun Laimi Khrihfabu aho cio zong khi community bu pakhat khat bantuk social bu pakhat bantuk men ah a cang khomi kha a si. A thiangmi a Khrihfabu taktak ah si lo khomi zong kha kan si. Cucaah cun a biapi bikmi cu na ke kaan ṭawl lo ahcun a ka zultu na si kho hnga lo pei a timi Jesuh Khrih tuamhlawmnak chung i kan luh le kan um cio kha a biapi ngai ti kha hun chim ka duhmi si. I a thawngṭha chim a thiam nga mi le America ram ah hin pastor of the pastors pastor hna i an pastor tiah an timi pa hi Warren Westby a si. Mah nih Bawi Jesuh Khrih nih a zultu hna an ke a ṭawl hna nak kong kha hitihin chim. Jesuh nih a zultu ke a ṭawl hna nak ah hin a biapi ngaimi thil pathum aa changmi an um ee. Mah cucu zeidah an si tiah cun toidornak, thiannak le lawmhnak an si. Humbleness, holiness, happiness. A pakhatnak cu toidornak a si. Bawi Jesuh Khrih nih an saya a si ko nain, an bawi a si ko nain, a zultu hna an ke a ṭawl khawh hna nak kha Jesuh Khrih nih a ngeihmi toidornak ruangah. Jesuh Khrih nih a Pa Pathian cung i toidornak a ngeihnak ruang zongah a si. Filipi a ngan pahnih a hme panga in 11 kan zoh si ahcun nan lungput cu zi Khrih nih a rak ngeihmi lungput kha a si seh. Cucu zeitindah a si kan ti si ahcun pa sinak kha aa ngeih zungzalmi a si ko nain hramhram in Pathian tluk si awk a ruat lo. Sal sinak tu kha aa lak. Minung ah a rung cang i toidornak lam kha thih tiangin a zulh. Mah cucu Jesuh Khrih a lungput, Jesuh Khrih a nun a si. Kuaikhatnak Peter a ngan panga a hme panga chungah nan dihlak in toidornak puan kha i ei u law pakhat le pakhat i bawm u. Zeicahtiah Cathiang nih Pathian nih mi lungpuam cu a doh hna i mi toidor cu a vel kha a pek hna tiah a ti. Peter nih hin hi nan lungput cu Khrih nih a ngeih sorry nan dihlak in toidornak puan kha i ei u tiah a ti lio te ah hin Bawi Jesuh Khrih nih a kaltak hna lai zan i an ke a ṭawl lio hna te kha thinlung ah chuak men lai tiah Bawi Jesuh nih a puan aa phoih i kuthnawhnak puan kha a tai ah a vun i menh i an ke a ṭawl hna lio kha mit cuang lai. Nan dihlak in toidornak puan i ei u law pakhat le pakhat i bawm u law Pathian nih hin milungpuam hi a doh hna i mitoidor hi a vel kha a pek hna. Mah cucu Jesuh Khrih nih a ngeihmi thinlung put a si i cu thinlung put cun a zultu hna ke kha a ṭawl khawh hna nak kha a si. I toidornak timi hi Andrew Murray nih a chimmi cu humility is the only soil in which the grace root. Toidornak chung lawng ah hin velngeihnak hram a thla kho. Thlai kho kan tuh tikah lunghahnak ah maw silole lungcung ah maw asilole vawlei a hakmi chungah cun thlai kho cu a nung kho lo cu ta. Toidornak chung lawngah hin velngeihnak hram a thla kho ee. Cucaah cun nu le pa hna, u le nau hna, fale hna, nihin ah hin hi kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan hmuhsakmi toidornak nun hi Khrihfabu chungah siseh, pumpak nun ah siseh, innchungkhar khar ah siseh, kan herh cio ko lo maw ti hi hun chim ka duhmi a si. Toidornak kong he pehtlai in tahchunhnak pakhat an chim i ka duh ngaimi te kan chimh hna hmanh lai. Voikhat cu helicopter in minung pali khual an tlawng. Van ah an zuan lio ahcun ruah lo pin helicopter cu a rawk. A tla ding a si cang. A chungah minung pali an um. Asinain parachute zuannak pathum lawng a um. Cu ahcun pilot nih ah kei cu nupi le fa ka ngei, ka fale zong an no tuk rih. Cucaah cun ka thih hi si kho rih lo tiah a ti. Parachute pakhat aa lak i a zuang. Parachute pahnih ta. Mah cun pakhat kha a hung tho ve i kei cu computer a thiammi ka si i ka thiamnak hi minung tampi ka cheuh hna lo ahcun a paam tuk. Thih kaa ready rih lo a ti i a zuang. Pahnih lawng an tang cang. Mah cun pakhat cu ngakchia pa te a si. Pakhat cu pastor a si. Minister a si. Minister pa nih khan a tlangval pa kei hi ka tar cang zeihmanh san ka tlai ti lo. Nang na no rih thil tampi tuah ding na ngei rih. Cucaah cun parachute hi i lak law nang zuang tiah a ti. I tlangval pa te nih a vun lehmi cu pastor pa na lungre thei hlah. Atu nai computer a thiam tukmi pa nih a vun i lakmi kha ka backpack a si. Parachute si lo. Kan pahnih caah parachute a um ko tiah a ti. Toidornak thinlung toidornak ngeih he pehtlai in cu tahchunhnak te nih cun a kan cawnpiak ngai rua. Nang hmasa timi. Cun a pahnihnak cu thiannak a si. Ka vun rel cangmi kha a hme pahranak ah khan Peter nih a si le ka pum lawlaw in ka kholh kun law Bawi Jesuh nih aa kholh cangmi cu a pumpi tein a thian cang caah hin a ke dah ti lo cu ṭawl ṭhan hau ti lo. Mah hin Lai biafang pahnih a um i kholh timi le ṭawl timi um. Mah cu kholh timi hi a tlangpi in cun ti kan i kholh ahhin kan pum zapi te kan i kholh ah ti kha si tawn cu mu kan i kholh. Kan i ṭawl kan ti ahcun kan kut maw kan ke maw ka khat khat maw kan ṭawl mi khi kan i ṭawl kan ti. Peter nih cun a pum kholh kha a ruah. Bawi nih timi cu aa kholh cangmi cu a thian cang caan a ke dah ti lo cu ṭawl ṭhan hau ti lo. Mah hihi sullam te hi aa lo ngaimi Biakam Hlun chungah pakhat a hun fianter ngaimi a um i mah cucu Exodus a ngan 29 hme pali ah khin tlangbawi kong a um i Aaron le a fale hna cu an ti. Pumhnak luhnak inn ka hram ah khan an pum in an pumpuluk in an kholh hna lai timi kha. Mah cucu tlangbawi hi tlangbawi an hun si lai ah hin biakinn luhnak chung luhnak kutka ah an pumpuluk in ti in kholhtak phung a si. Cuticun tlangbawi rian an ṭuan. I sihmanhsehlaw kha kholhnak kholh kha a zungzal in tuah lengmang awk tuah lengmang awk a si ti lo. Exodus a ngan 30 18 kan vun zoh ṭhan ahcun tlangbawi cu raithawinak a tuah lai ah a kut le a ke i ṭawl ta seh timi. Cu nih a chim duhmi cu tlangbawi a sinak pekchanhnak an rak tuahnak caah khan voikhat an kholh cangmi kha a za. Sinain tlangbawi cu zapi sinah khuasami a si ve caah raithawi lai fatin te hi Bawipa he an i biakchawnh lai fatin te hi a kut a ke a thurmi si caah an ṭawl ṭhan tawn ti si. Mah cu nih cun Bawi Jesuh Khrih nih a zultu hna an ke a ṭawl hna nak sullam hi a hun fianter khawh ngaimi a si. Bawi Jesuh Khrih nih vailam cungah a nunnak pek in a kan khamh tikah hin voikhat ah zalak in khamhnak rian hi a lim cang. Cu khamhnak cu a zumi a cohlangmi paohpaoh cu Jesuh Khrih thisen in aa kholh cangmi, aa thianh cangmi kan si. A thi luannak ah aa kholhmi vialte an sual horha bang a thiang lai. Hi hla kan sak Jesuh Khrih khamhnak a co cangmi caah cun voikhat Jesuh Khrih nih vailam cung i a kan thih piakmi le a thisen a thletmi a za. Pum kholh khi a hau timi khi si lo. Sihmanhsehlaw taksa in a nungmi kan si, vawlei ah a tlonglengmi kan si caah hin nifatin te nifatin in a sual kho kan si, a thur kho kan si, a palh kho kan si, a tlu kho kan si. A tlu kho kan si ti lawng si lo, nifatin in a tlu lengmang mi kan si. Nifatin in a thur lengmang mi kan si. Nifatin sualnak chungah a tlonglengmi le a sual pengmi kan si tikah hin cu kan tlamtlin lonak, kan thurhnawmnak, kan sualnak hi nitin in kholh ṭhan lengmang, ṭawl ṭhan lengmang a haumi kan si. Jesuh Khrih velngeihnak chungah, Jesuh Khrih tuamhlawmnak chungah a lut ṭhan lengmang ding kha kan si. Kuatkhatnak Johan a ngan pakhat a hme pakua ahcun nannih nih sualnak kan ngei lo nan ti ahcun nanmah le nanmah nan i hlen a si. Nan chungah biatak a um lo. Sihmanhsehlaw nan sualnak kha nan i ngaichih i Bawipa sinah sual ngaihchih in thla nan cam ahcun Bawipa nih a biakamnak kha a let lai lo i nan sualnak vialte cu aan ngaihthiam hna lai. Mah cucu nifatin in zumtu hna nih kan herhmi a si. Johan a ngan hlei nga mi pathum chungah nannih cu kaan chimhmi hna bia thawngin nan thiang cang. Bawipa bia chungah hin thiannak kha um. Bawipa bia in i tuamhlawm lengmang kha a haumi. Bawipa hla in, Bawipa thangṭhatnak in, thlacamnak in, sual ngaihchihnak in, pakhat le pakhat thazaang i peknak in i tuamhlawm lengmang kan hau, kan ke ṭawl lengmang kan hau. Mah cucu thiannak timi cu a si. Nun thiannak ngeih loin Pathian hi hawikomh khawh a si lo. Cucaah cun nitin te hi kan ke kan i ṭawl a hau. Pakhat le pakhat kan ke kan i ṭawl piak a hau. Bawipa bia in kan i tuamhlawm a hau. Kan i cawm, kan i pomhlawm hna le kan i ngaihthiam le kan i cohlannak kha a hau ngaingaimi a si. Cuti kan i pomhlawm hna le kan i cawmhlawm hna le kan ke kan i ṭawl a si ahcun Bawipa he pehtlaihnak nun kha kan ngei peng lai. Cun a pathumnak cu lawmhnak a si. Bawi Jesuh Khrih nih a zultu hna an ke a hun ṭawl hna lawng si loin a timi hna cu atu i kaan tuahpiakmi hna hi a sullam nan hngal maw? Nannih nih kei cu saya le bawi nan ka ti i cucu ka si taktak a caah nan ka ti cu a hmaan ko. Kei nan saya le nan bawipa a simi nih nan ke kaan ṭawl hna ahcun nannih zong pakhat le pakhat nan ke nan i ṭawl awk a si. Biatak kaan chimh hna, sal cu bawi nakin a ngan deuh lo, fialmi zong fialtu nakin a ngan deuh lo. Atu cu hi biatak hi nan hngalh cang. Nan tuah taktak ahcun zeitluk in dik nan i lawmh lai. Nan tuah taktak ahcun zeitluk in dik nan i lawmh lai. A biapi. Hi biatak hi nan hngalh cang. Keimah nih nan ke kaan ṭawl hna. Cucaah cun pakhat le pakhat in nan ke run i ṭawl u. Cu ke ṭawlnak cu nan run tuah taktak ahcun zeitluk in dik nan i lawmh lai. Vawlei phung ah cun mi nih an kan rianh, an kan hramh, an kan bultawl ah hin kan i lawm lai tiah kan Asinain zumtu hna kan caah cun Khrih min in midang kan rianh hna i Khrih min in midang kan tuamhlawm hna i Khrih min in pakhat le pakhat kan i tuamhlawm ah hin lawmhnak kan hmu. Vawlei nih hin minung zeizat dah na caah rian a ṭuan tiah bia halnak ngei. Asinain Jesuh nih cun minung zeizat dah na rian, minung zeizat caah dah na ṭuan timi tu hi a kan hal deuhmi hi a si. Nihin ni tiang ka philh khawh lomi ka ngakchiat lio kong te kan van chimh hna hmanh lai. Kan ngakchiat lio i kan rak i ngaih bik mi cu Christmas hong phanh lai i Christmas ni i laksawng hmuh lai le cun Christmas zan i drama piah lai kha kan rak ngei. Asinain ka rak ṭih bikmi pakhat cu Christmas caan a hung phan lai, khua a hung sik lai i ka ke a kak dih lai ti kha. Kan ngakchiat lio hin kan ke rak kak lengmang. Mah cucu ngakchia deuh nih cun nan hngal ti men lai lo. Nan Laitlang ah ṭhangmi upa deuh nih cun nan hngalh rih ko lai. Kan si rak fak i keden kan rak ngei lo. Phanat ṭhiṭha hmanh kan rak ngeih lo tikah kan ke kha rak thu rak pawl i khua hong sih tikah cun kan ke kha a thling i thi hna chuah. Mah cucu ka rak ṭih i ka pa nih hin khati kan ke hong kah ah khan zan ah zalung pakan chungah tilum se ti kan unau rual pakhat hnu pakhat in kan ke rak a rak kawl kan ke kha kan ṭaw i tappi hram ah a kan ṭhutter i kan ke te kha si. Mah cucu nihin tiang hi a philh kho ti. Ka pa nih a fale cung i kan pehtlaih ning, a kan tuamhlawm ning, kan zohkhenh ning ka ruah tikah cucu nihin ni tiang hi ka thinlung a ka sutu le ka thinlung chungah hin a nung peng si. Ka pa cu kan upatmi si. Kumkhua zong in thil tinak khawhnak zong in fimnak zong in experience zong in sihmanhsehlaw a fale kha zeitindah kan ke kan ṭawl khawh? Zei ruang dah aa nautat hnga lo ka pa hi? A kan dawt caah si. A kan dawt tuk caah kan zawn a kan ruah tuk caah khan. I cu thinlung te cun dawkaw a fale cu kan ke kan ṭawl i aa zahpi lo cu. Mi toidor mi si le mi ke ṭawl khotu si hi santlaih lo si lo. Nu le pa thinlung, nu le pa sinak lungput ngeih. Bawi Jesuh Khrih thinlung ngeihtu a si. Jesuh Khrih hnuzul sinak tu kha a si. Cucaah cun Jesuh Khrih nih a zultu hna a ke a ṭawl hnanak ah hin a hung langmi cu toidornak, thiannak, lunglawmhnak, mi ca rianṭuannak thawngin lunglawmhnak kha a hung si. Mah ti cu nihin ah hin ISBC kum ruk a tlin cam tuak i Bawipa kan thangṭhatnak ah hin hun chim ve ning law ti hi ka thlacamnak le ka saduhthah te si. Mah cucu ka chim khawh tawk si. Bawipa nih ISBC Khrihfabu hmailei kar a hlannak ah pehzul in thluachuah in pe ko hna. Bawipa zultu ṭha nan sinak a langhnak ah Bawi Jesuh Khrih na kan fial bantuk hin pakhat le pakhat a ke aa ṭawlmi rong zungzal ko ti hi a donghnak ah hun chim ka duhmi si. Kan chim kan relmi kan Bawipa nih hna tlak ahcun kan dihlak ca thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.